Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 9 tarík Julai 2026, aijjar hóbor óilde, foóila sátot zin Rohingya koum asé, iín ehón becá-becí duk tokolifor hálot, kuduroti mosibot, maincé gorédde mosibot, ar héndilla oinno mikká lok fuk zukor dóil goríyoré estemal gorédde iínor yó dahá za. Yiántun Bangladecór kemor mari becá-becí zór ókkol donor zoriya haindá báñgi báñgi manúic ókkol moredde, endilla dahá zar, ar gura gura fuain ókkoló becá-becí moredde, endilla dahá zar. Goto hailla ziyán kem 5, bolok A, 1 bazi 40 minitor mari duijja, zibá niki Cobbir Mazi hoó, ibár bolokor mari ekkade háfes hánar mari haindá báñgiyoré meçi foronor zoriya háfes hána híanor mari 30 zon foijjonto gura fuain ar ziín niki háfes ókkol asé, mastor ókkol, iín sák goríyoré dhufi giyé goi, ar héçe bútottun kessú basai faijjé, ar kessú meçir tole táki giyé goi, lagatar basaibólla kucíc gorédde, yíanoré dahá za. Ehá, ziyán niki kem 5 asé, yíanor modorasa, ziyán niki hefzohána asé, yíanor kulahale basaiyé de héçe 14 zon basai faijjé, baade ancto zon lac faiyé, baade só zon ehón toitta zohóm óiye de héttun dabai ocúd gorér hoódde yíanoré kemor riport mutabek zana giyé. Ehá, endilla meçi báñgi foronor zoriya hé duror mare sair zon mori giyé goi, Allaye taráre jonnot nosib gorók. Baade héçe bútore tin zon gura fuain ar uggúa maiyafua ustad. Ehá, dhaktahánar mare sair zon moijjé, héçe bútore kem 3 GK hospitalor mare dui zon, kem 6 IRC r hospitalot ek zon, kem 5 Friendship Hospital ziyán asé yíanor mare ek zon. Ehón toitta lagatar dabai gorédde kem 3 IOM or hospitalot tin zon, kem 6 IRC r hospitalot dui zon, kem 2 WIOM or hospitalot ek zon de yíanoré yó zana giyé. Aijja eto bosór ói zargói de Ruáingga ókkol endilla becá-becí zulum hálotor mare soli zargói, ar kuduroti mosibotor mare ar maincé goríyoré zulum gorí mari féledde endilla duní mikkáttun Ruáingga koum zulum hár. Yíantu becá-becí faní onor zoriya ancto zon moijjé, ancto zon fanír zoriya moijjé, meçi bec ói, faní bicí ói, ar meçi báñgiyoré foijjé de haindá báñgi ancto zon moijjé. Ehá, endilla becá-becí Ruáingga ókkol endilla duk faiyé, zohóm óiye, théngot duk faiyé, ar basé ne no basé endilla biccác nai de endilla yó dhaktahánar mare boraiyé ói giyé. Ar Arkanor bútore yó becá-becí zor diyé, becá-becí zor donor zoriya manúic ókkol lorasora gorí no fare, hái dai no farer, ar dhairiya biyaram ziín asé, iín ó becá-becí ódde dahá za. Añárar koum ibá endilla dukkór hálotor mare, ze dukkóttun Allaye honó ek din basaiyóre cántir ekkán zindigi dibo de, yíanoré hár uggúa Ruáinggaye acá gorír. Ar Malaysia zaibolla eçé Arkanor mare hálot jan basai no faribó de endilla dekíyoré, bút loiyoré nizor janoré de forba no gorí atikká basai faille giya endilla ói nizor jan basaiyóre. Ruáingga 260 zon foijjonto Jun macor 29 tarikká doriyar mare bair ói giyé goi, endilla doriyar mare, ziyán Bangladecor doriya asé, yíanot bút dhufiyoré beggín saf gorí añzi giyé goi, ekzonó ziyata baiccé de endilla dahá no zar buli hoiyóre yó hóbor mutabek zana giyé. Ehá Ruáingga híin óilde Butidong, Mongdo, baade Aikkafor, Coktor, baade Pokto, e thon iínor Ruáingga ókkol becadiya Mog bagir torfóttun but toiyari goríyoré dalali hái, thiañ hái, héndilla oinno decót mari foóñsai dede, e torika loiyoré but gom kualiti ola nolonor zoriya héndilla but goiror baijjani cói nofariyóre dhufi giyé goi, héndilla óiyoré yó hoódde dahá za. Eha Ruáingga koum ziín niki asé, Butidong Mongdong mari, Mog bagi de military dormiyani loráiyor hoódde héçe military yó uttún hawai jáñs loiyóre hámla ókkol gorónor zoriya becá bicí zohóm óiye, dhaktarhánar mari yó bótti goijjé, moijjé de yó asé, ar gór ókkol ó furi giyé goi, endilla nizottú háiti nái de híanor mari, onómmikká ham hozzo nái de héndilla halotor mari, ar becá bicí zor dedde hísafe, endilla halotot ziín niki Arkanot asé de Ruáingga iín becá bicí tokolifor halotot honómikká nizor jan basaibólla rasta nofar, kuduruti mosibotottúno ar zulúmkur kafer ókkolor mosibotottúno endilla honómikkáttun asan nofar, háre mikkáttun duk far, hoóikka zaiyum, báfatta aigiyé goi, honnót dara loiyum, añára e sintar mare dahá zar. Ar ziín niki endilla hálot dekíyoré Ruáingga koum añárattún hás goríyoré añárar koum kiyá endilla hálotor mare din bodin mosibotot fori zargói buli hoi sukor faní endilla rakí nofarir. Ar ki goríyum hoi nofarir, ki goríyum ot nofarir, ar hámica Ruáingga koumor future ki óibo de endilla duk tokolifor hálotot dekíyoré Ruáingga koumottún honó hotá nofaibó de dekíyoré oinno kiyó Ruáingga koumor uore rahám gorá félai di lok fukor dóil gorí tháriyoré endilla lati maribólla kucíc gorédde ar bicí nisor tokkar dorojar udún insán buli hoi duniyaiye hoódde yíanoré dahá za. Eha ziín Arkanor aikkafor mare military councilor controlor mare asé de iínot military torfóttun license loiyoré ziín UNHCR odda WFP asé itarar torfóttun ziín IDP camp ókkol asé iínor mare modot gorédde híinottú udda. Ziín campor mare, IDP campor mare zimmadari kualadde itara kessú eddók eddók haçi dómki ókkol diyoré loféledde yíanoré yó dahá za. Hás goríyoré ziín Aikkaf townor Teichong, Dhabaing, baade Sakkifara, endilla fara iínor mare ziín IDP camp ókkol asé, iínot fottí keme keme endilla zimmadar ókkol diyé, secretary ókkol diyé, baade apó ókkol diyé de itara team iíne Ruáingga koumoré endilla macólla buli hoiyóre 40,000 thiañ dóre Borma thiañ diyé de iínottú udda eddók eddók loiyóre háfeler hoódde yíanoré yó hóbor mutabek zana giyé. Eha cúde ziín niki Dhabaing asé, Debaing hoó añárar hotár mare, yíanor mare 1420 family foijjonto asé. E family iínottún endilla kessúttu 1000 1000 loile edda 14 lak thiañ ítara fa. Hodún hodún thiañ ókkol, hás gorí ziín niki military councilor mare zaiyóre zimmadari adai gorédde, Ruáinggar fuain ziínoré bola zuri loi giyé goi, itarar familyre support gora foribó, endilla hoiyóre ziín kemor zimmadar ókkol asé, itarar torfóttun thiañ ókkol loféler eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Hás gorí Debaingor zibá niki zimmadar uggwá hísafe Inus, baade Athoiyamu zibá niki Lulami, baade ziín niki member ókkol asé, Kalaboda adda Kimong, itara sairó zone endilla thiañ 40,000ottún, kessúttu 10,000, kessúttu 20,000, kessúttu 7,000, endilla endilla thiañ ziín military mare semmu théngorer itarar familylla, itaralla betonolla endilla óiyoré yó tará lor buli hoór, kintu sóiyi saá dóite gile zen tarar family lla buli hoi loiyé, ítarare ek foicá adda no de, ítara gúrai diyóre tará hádde buli hoiyé, ar yiánor zoriya e din IDP camp asé, iín ammare tará loiyóre fozzat óito sar, Ar endilla maincé sual juab zettót mare gorér, ziín niki military council member ókkol héçe sakkén cá goríyoré asé dé itaráre nizaiyóre endilla maradóra gorábar nam geram loi baade bañdíyoré lizar goi ar dhoilla bodhoilla zulum ottisari ókkol gorér. Ar endilla military councilor zedún niki aikkaf tonor din bazar ókkol asé, iínor mare zaite sairgó foijjonto ziín gangor sáidot mare asé, itarattún cek fara foré, fottí uggúa cekot mare military councilore Ruáingga ókkolottún thiañ ókkol diya foré dé, yiánor yó hóbor mutabek zana zar, kessú mare 2000, kessú mare 3000, ar kula hale endilla 4500 foijjonto aikkafor ziín niki kumbani bazar asé, iínottún bazar gorí aiyédde óite gile Ruáingga ókkolottún thiañ ókkol diya foré, endilla hoiyóre yó Ruáingga ókkole aikkafottún DVR mare hóbor zanai. Eha ASEAN decót loiyóre Borma uggúa óibolla, saf sutura goríyoré mili zuli ham goríbolla buli hoiyóre, zibá niki Bangladecót mare 68 nomboror ASEAN the Dhaka Committee-r zibá uggúa niki boithók óiye, ibá mare Bormá mare ziín niki military councilor kuza Bangladecót mare ambassador Saw Saw Moo hoóde ítiyó uçí endilla ziyán niki Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol asé, itarar loiyóre mocora acora goijjé, border security-r babote hotábattára hoiyé, ar Bangladec loiyóre zibá razinama óiye, ibáre implement gorónor mare furafur toiyari gorér, eén hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana giyé. Kintu zibá niki Bangladecór Prime Minister Tarikur Rahman asé, ibár torfottún parliamentoré hoódde, añára Ruáingar mabalar babote hár uggúa stakeholder loiyóre hotábattára kanuni torika loiyóre hoibólla toiyari ókkol gorír, eén hoiyóre yó hoór, hás goríyoré ziín Mog bagi asé, military council asé, itarar loiyóre hókumotor torfottún kanuni torika loiyóre goríbolla endilla entezam gorér hoódde yiánor yó zana giyé. Ten tará Ruáingga koumor genocide-or zimmadar ókkol asé, itaráre endilla ódode modot ókkol gorí Ruáingga ókkolore bagor galor mare ódode defeçaibolla kucíc gorédde yiánor yó dahá zar. Kintu zibá niki UN or mare Bormálla buliyóre ambassador Kyaw Moe Tun asé, ibár torfottún Bormár mare R2P loiyóre Bormár military hélaf action loibolla buliyóre UN General Assembly re hás goríyoré dorhás goijjé. Eha zibá niki goto hailla UN General Assembly mare R2P dda genocide ore, war crime ore hefazot goríbar babote uggúa mocora soille dé héçe Bormár torfottún Kyaw Moe Tun hoóde ibá házir óiyoré Ruáingga koumor uore ar Bormár oinno pablik ókkolor uore ziín niki zulum ottasari ókkol ór ar endilla híinore rukíbolla buliyóre ziín niki UN or kanun asé, ibá mutabek R2P doctrine loiyóre ham goríbolla dorhás goijjé. Eha ziín zulum ottasari ókkol military council or torfottún 1 tarík February 2021 ot lotiyóre, anatín gorí lotiyóre goijjé, iínor babote íbaye detail or sáte hoiyé, 8100 foijjonto military ye manúic mari félaiyé, ar 37 lak foijjonto manúic gór sára bari sára ói giyói, ziíne niki háiti loiti beca beci duk far. Ar goto bana 70 dinor mare ziín military council asé, itará 1147 bar foijjonto filin loi hámla goijjé, 20an foijjonto kotole am pablik ókkolor uore goijjé, eén hoiyóre yó hoór. Eha ziín niki baikká mare hoódde óite gile ASEAN or fañssán proposal ziín niki asé, iínor babote yó hoiyé, Security Council or zibá niki resolution 2669 asé, ibá mutabek ó hoiyé. Baade R2P zibá niki asé, ibá hás gorí Bormár future or zodi sóiyi cántire báfedde óite gile ibá Bormát zai ham gorá foribó. Eha íbar torfóttun demand ó goijjé dé kanuni action ókkol loibolla, dal sanction ókkol maribolla. Bormar ziín niki hókumot asé, ítara hás gorí military council asé dé ítara ziín kanuni bebosta asé, iínoré sáf gorí dorbodor gorí félai dé yíanolla buliyóre senior general Min Aung Hlaing asé dé ítare ICC court or mazé tuliyóre sáza donor zibá niki prosecutor or dorhás asé, ibáre zoldi baráibolla, zoldi ttu zoldi goríbolla buliyóre dorhás goijjé. Aró híbar torfóttun hoiyé dé NUG hókumotor torfóttun zibá ICC court or kanun asé, ibáre kobul goijjé ar Bormar héndilla hókumot hoó de yían ICC court or member óibolla buliyóre kobul gorí dorhás goijjé dé 2021 Julai macór lotiyóre, eén hoiyóre hoór. Kiyólla sáza ziín niki asé, domestic law ziín niki asé, ibá mutabek sáza di no fare de yíanolla international law loiyóre sáza dibolla endilla óiyoreyó hoiyé. Ar ziín niki Federal Democratic Union banaibólla buliyóre, ar uggúa transitional justice system, yáni beggúne buzí zani fare de héndilla ekkán insáfor court banaibólla buliyóreyó toiyari ókkol gorér. Ar Security Council or torfóttun hás goríyoré UN or zibá niki chapter 7 asé, ibá mutabek héndilla ekkán resolution Bormar hélaf fas gorá zouk, ar zedún Bormar bútore hámla ór ín beggúnoré ruká zouk, ar zedún niki átiyar ókkol duniyar torfóttun foóñsar ínoré ruká zouk, ar filingor telór ruká zouk, ar ziín niki technological saman ókkol asé ínoreyó Security Council or torfóttun arm embargoes de economic sanction maribó de eçé bútore golai diya zouk, eén hoiyóreyó hoiyé. Aró hás goríyoré héndilla emotionally ziín niki Bormar military re support goríyoré ehón goltir sáte héndilla ettorfiya goríyoré vote goijjé de ibáre legalize gorédde duniyar muúntu ínoré córmindigir hotá, ar Bormar public e e dec ínoré hámica yad rakíbo, ar military loiyóre ziín niki héndilla taalukat bála goríyoré nizor faida tuadde itará añára hás goríyoré monot rakíyum héndilla óiyoreyó hoór. Ar ziín niki Gambia de Bormar dormiyani zibá niki ICJ court or mazé case solédde ibá mazéyó international community r torfóttun Bormar future democracy lla buliyóre mehénnot hámoká goríyoré za foribó eén hoiyóre Kyaw Moe Tun or torfóttun hoiyé de yíanoreyó zana giyé. Ehá R2P doctrine torika loiyóre zon becá beci muckil, eçé bútore Security Council or torfóttun resolution fas goríbar rasta nái, kiyólla China ar Russia ye Bormare furafur support goré, veto mailleyó fare, yíanolla buliyóre honó ekkán UN action loiti becá beci betala ar rukawot ókkol becá beci asé de hísafe military ye dóilleyó bagor dat dóriyóre boi táikke, ar zentara zulum gorér ítara zulum gorát asé, zulum hát ítara zulum hát asé, zentara takotola asé ítara ekka cánti fadde yíanoreyó dahá za. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaité mone hoó de óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.